Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a miˇ la peuˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 28 nyi, shinˉ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 leh 4 hpehꞈ ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 leh 4. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. Te yaꞈ ve chaw hui htaꞈ nyi leh hkawehˉ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Yawˇ hui lehˬ, goˇ k'ai peuˬ ve mvuhꞈ hk'a shuˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ k'ai peuˬ ve suhˆ buiˇ hk'e yawˇ hui suh k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve htaꞈ tiˉ te-oˆ. Mvuhˇmiˬ hk'aw htaꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve lehˬ hk'a jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Giordano Bruno meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ tanˬ leh yawˇ ve awˬ co-e htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ lehˬ, caw toˇ chehˇ ve yoˬ ceh tiˉ shawˍ ve htawˇ, yawˇ lehˬ miˬguiˬ kaꞈ ha pa kaꞈ mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ca mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ ca mawˬ ve pa taw, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ maˇ k'oˆ, bon hoˉ bon naˬ maˇ k'oˆ, nawˬ chi hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ. Miˬguiˬ lehˬ G'uiˬsha hpanˍ ve pa taw, miˬguiˬ chi lehˬ awˬ k'aw ji cawˇ ve, mvuhˇ nyi kaꞈ ha pa kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caw ve tehꞈ nawˬ g'a k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ heˆ, yawˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ kaꞈ ha pa kaꞈ mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˇ htaꞈ suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'aw lo aˉ hkeh hpeh tsuhꞈ leh aˬ miˍ tuˉ pehˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ lehˬ cawˇ-a ve yoˬ. Aˬ miˍ tuˉ pehˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ cawˇ. Bon hoˉ bon naˬ kaꞈ maˇ cawˇ. Lawn k'o, miˬguiˬ chi mvuhˇ nyi htaꞈ caw ve pa taw teˇ caw zuhˆ k'o, teˇ nyi hpehꞈ la taˍ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve, cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ vawˆ ciˇ taˍ ve htawˇ, cawˇ ve htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ maˇ ha lehˬ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw lo ha lehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'ai jaw ve a poˍ teˇ maˬ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mawˇ nyi shawˍ nyi paˍ teˇ hpaˍ chi mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ law, mvuhˇ yeˬ chi hk'aˇ tuˬ ve law, mvuhˇ yeˬ hk'aˇ dawˬ ve hk'a peu-eˬ g'uˇ tuˬ law. Chi pa taw jawˇmawˇ lonˉ leh hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a g'uˇ tuˬ, iˉ kaˆ naˍ bawˬ iˉ kaˆ htaˇ lonˉ te leh iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oꞈ keu taˍ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ g'a loꞈ-e tuˬ hk'a dehꞈ beh taˍ ve, maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ dawˬ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ g'uˇ peuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ leh hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw maˇ g'uˇ. Chi pa taw jawˇmawˇ leh hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te ve taˇ heꞈ chaw chaw taˇ lehˉ chi maˇ nyi leh awˬ hk'aw leh, htoꞈ ma hpehꞈ le. Oˇ, jawˇmawˇ leh hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te ve ngaˬ hui htaꞈ maˇ shuˍ. G'uˇ-oˬ ve chi teˇ hpaˍ g'uˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ hkanˍ g'aˇ kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ taˇ kawˍ leh maw la htaˇ hkanˍ maˇ g'a leh, ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a shuˍ te-a yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'aˇ htaꞈ dawˬ leh hk'a peu-eˬ hpoˆ g'uˇ k'ai ve k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ-a kaꞈ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ laˇ k'o chi chaw, chaw yaˇ chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a suhˍ k'ai ga puiˉ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ-a k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo taˇ chehˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a tuꞈ hkanˍ kaꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve k'oˆ ve chi, Yoˇsehꞈ cawˇ-a ve, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma maˇ cawˇ. Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma k'oˆ ve hk'e le maˇ heˆ, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ ve chaw k'o awˬ htawnˍ hk'aw g'a loꞈ-e leh, heˍ ve chaw k'o g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˍ lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'a jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh 37 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. Te yaꞈ ve chaw hui htaꞈ nyi leh hkawehˉ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Yawˇ hui lehˬ, goˉ k'ai peuˬ ve mvuhꞈ hk'a shuˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ k'ai peuˬ ve suhˆ buiˇ hk'e yawˇ hui suh k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw g'a caˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw paw sha ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw aˉ yaˇ uiˍ ve mawˬ leh, yawˇ hui hk'e le hpehꞈ gaˇ ve leh g'aꞈ te gaˇ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ ceˇ, hkawehˉ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ ceˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma shuˍ leh, goˉ k'ai peuˬ ve mvuhꞈ leh nawˬ k'ai peuˬ ve suhˆ buiˇ hk'e yoˬ k'o, maˇ maw maw k'o luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, co co maˇ yeˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve tiˉ te mvuhˇmiˬ hk'aw gawˬ lehˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ ca-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'aˇ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hteˇ ve cawˇ ve pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ponˬ e tuˬ yoˬ. G'a ponˬ tuˬ yoˬ. G'a huˉ yeˬ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shuˉ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ca taw awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw leh teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ tehˆ daꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'a leh, paw sha ve chaw a nyi k'o ngaˬ hui a shu kaꞈ paw sha gaˇ ve, yawˇ hk'e le g'aꞈ te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve le, shu a nyi leh shu hk'e le hpehꞈ gaˇ leh shu hk'e le g'aꞈ te tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve, shu hk'e le hpehꞈ gaˇ leh shu hk'aˇ shu g'aꞈ te ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh laˇ le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12:27 awˬ hk'aw lo, Noˉ leh awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, ca taw ngaˬ hui awˬ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ-o ve yoˬ. Hkui sheh k'o laꞈ sha paˉ leh laꞈ mehˍ paˉ maˇ shuˍ daꞈ-o ve yoˬ. Hkuiˉ nuˆ kaꞈ laꞈ sha paˉ leh laꞈ mehˍ paˉ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw hk'a shuˍ ehˍ te tuˬ ve k'oˆ chi maˇ ca hpehꞈ g'a. G'uiˬsha hpaˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aw lawˬ a nyi sheˍ tawˍ ehˍ hpiˍ ehˍ tiˉ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha hpaˍ ve suhˉ cehˬ hawˉ cehˬ nyi sheˍ teˇ ceuˬ tiˉ maˇ heˆ, laiˉ ceuˬ cawˬ ve, maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi pa maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, to maˇ hpehꞈ le. Taˇ tehˆ daꞈ nyi, hkawehˉ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve, hkawehˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 25 leh 32 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ awˬ viˉ paˍ chi hkawehˉ ve, Ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ te chehˇ ve, ngaˬ ve awˬ chawˇ paˇ geh teˇ geh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon yawˬ ehˉ teˇ hkeh aˉ chi ehˉ teˇ hkeh nawˬ ngaˬ maˇ piˇ laˇ k'oˆ leh, awˬ nyi paˍ pawehˇ te piˇ ve awˬ viˉ paˍ chi hkawehˉ ve, Awˬ pa htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le, ngaˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ g'aˇ g'a caˇ ve htaꞈ hkawehˉ ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ bon g'a ve htaꞈ hkawehˉ ve chi maˇ daꞈ lawˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la leh, awˬ pa k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ htawˇ, aˉ hk'aw lo chehˇ paˍ teˇ g'aˇ vaꞈ gu k'awꞈ te ve chi, aˉ hk'aw g'aꞈ maˇ loꞈ la. Chi hk'e le ve chaw ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. Chi pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ tehˆ daꞈ nyi. Teˇ g'aˇ hk'e le teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Shu g'a caˇ ve kaꞈ nawˬ taˇ hkawehˉ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a lehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkawehˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ htaˇ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 18, ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ htaꞈ, Sawˉluꞈ htaꞈ ca haꞈ yuˬ la tuˬ awˬ pon Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tawˆ la htaˇ, Sawˉluꞈ awˬ hinˉ awˬ hinˉ tiˇ pehˍ ve, Daˍviˆ awˬ meuˍ awˬ meuˍ tiˇ pehˍ ve k'oˆ leh chiˇ mvuh a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ chi teˇ nyi gaˬ k'o Daˍviˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh la tuˬ ve k'oˆ leh Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ la leh hk'aˬ hk'e te g'a tiˇ pehˍ tuˬ dawˇ nyi ve ceˇ. Yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve oˇ ve chaw chi teˇ hkeh yaˇ nehˬ ehˉ hpehꞈ ve hk'e a ca k'awꞈ tehˆ a nyi ve, chaw chi ngaˬ ve aˉ yaˇ hiˉ la tuˬ ve law dawˇ leh yawˇ a luˬ tuˬ k'awꞈ te ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi nawˬ co-e nawˬ te ve, ngaˬ co-e ngaˬ te ve, nawˬ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ teˇ hoꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ hoꞈ cawˬ ve, ca tehˆ daꞈ nyi tuˬ ve maˇ cawˬ, ca ve ca lo daꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ k'o, taˇ ha lehˬ. Hkawehˉ kaꞈ taˇ hkawehˉ, oˇ ve hk'a suhˍ kaꞈ taˇ k'ai. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh huˉ yeˬ tuˬ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve mehˍ. Tehˆ nyi gaˇ k'o, tehˆ daꞈ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ geh tehˆ daꞈ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ laˇ ve kaˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ mawˬ ve mawˇ htoꞈ hpehꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve awˬ 13 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ biˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve, ca taw ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:5 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui g'a cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi awˬ htoꞈ ma le. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ daꞈ leh eˍ daꞈ leh te ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ pon yawˇ a shaꞈ tanˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ henˇ yuˬ g'a piˇ le k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ tawˍ kaˇ maˇ veuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ aˉ yaˇ kanˇ paˆ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te. Miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha g'a chehˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te. Yawˇ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Shu ciˍ yaˍ piˇ ve, fawˉ mehˍ piˇ ve, tiˉ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a peu-eˬ hkanˍ yuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a cawˬ piˇ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ g'a cawˬ ve, awˬ ceˬ ve nyi ma g'a cawˬ ve, shu htaꞈ g'a na g'a piˇ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ puiˉ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui chi shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ shu htaꞈ maˇ hkawehˉ. Shu hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ nyi kuiˬ teˇ maˬ lehˬ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ tawˆ ehˉ 2 awˉ lawˉ teˇ taw k'oˆ a ve, Nawˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyi kuiˬ teˇ maˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Pawehˇ te k'o, g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, hkui piˍ hk'aˬ hk'e te ci tuˬ ve, laꞈ sheh hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ chiˇ nyi a leh ngaˬ hui henˇ htaˇ ngaˬ hui pawehˇ chi hawˍ daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chiˇ nyi kuiˬ chi a shu le, Yeˍsuˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na taˍ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na taˍ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te taˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ chi G'uiˬsha maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ heˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ca chiˇ nyi a k'o, ngaˬ hui paiˍ tuˬ yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lehˬ 13 awˬ hk'aw lo, chaw jaˇ 12 g'aˇ lehˬ, Aˍnaˍkaˆ chaw uiˍ jaˇ ve htaꞈ ceh mawˬ leh G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo awˇ chi hk'awꞈ g'a k'awꞈ caw toˇ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ mawˬ ve, G'uiˬsha ga laˇ k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ ve Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ g'a loꞈ e taˍ ve g'a mawˬ ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyi ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ve, chaw htaꞈ maˇ nyi. Teˇ Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 45 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ yawˇ laꞈ caˇ laꞈ hk'eu laꞈ caˇ cuˇ leh maꞈ bawˆ kuiˬ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve, Daˍviˆ g'aˇ ve yoˬ. Daˍviˆ chiˇ nyi kuiˬ awˬ laꞈ caˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha yoˬ. Chi pa taw, Yeˍraˍmiˆ liꞈ hk'aw k'oˆ ve hk'e, nawˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ pa taw nyi ma maˇ uiˍ cawˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ pa taw maˇ uiˍ cawˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve pa taw nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ tuˬ loˍ ve, Daˍviˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve pa taw, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ, yawˇ tawˍ daꞈ g'aˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 leh Daˍyeˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 6 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hpehˇ k'ai ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chaw, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshaˆ, Aˍbeˍneˍgoˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ kawˆ ve pa taw shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, Shaˍdraˆ, Meˍshaˆ, Aˍbeˍneˍgoˍ maˇ pui. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, jawˇmawˇ Daˍriˆ ve awˬ meh yaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo hpawˇ lo chiˇ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ kuˬ leh bon lawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve chiˇ nyi kuiˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve g'aˇ va kuiˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve g'aˇ uiˍ kuiˬ a shu le, G'uiˬsha tiˉ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ nyi kuiˬ a shu le, Yeˍsuˆ ceh tiˉ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve hkawˇ na ve, Yeˍsuˆ te tcuh laˇ ve te ve, Yeˍsuˆ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ g'a ve, Yeˍsuˆ gu laˇ ve chehˇ kuiˬ g'a k'ai tuˬ ve, Yeˍsuˆ a ponˬ g'a ve chaw maˇ cawˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh maˇ hpehꞈ k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ yonˍ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ maˇ gaˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo chiˇ nyi kuiˬ henˇ yuˬ kuiˬ a shu le, Yeˍsuˆ hpehꞈ pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ cawˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo paw sha ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw aˉ yaˇ uiˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw chaw maˇ jaˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˬ ma aˉ yaˇ uiˍ leh hk'aˬ ma kanˇ paˆ maˇ leh hk'aˬ ma hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui awˬ chaw maˇ ve hpawˇ lo taˇ chehˇ. Cawˇ ve hpawˇ lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw nawˬ awˬ pon haˍ g'awˇ ve tuꞈ hkanˍ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a ve chehˇ kuiˬ maˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve lehˬ hk'aˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peuˬ kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha shaˉ laˇ ve G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve 28 nyi teˇ nyi daꞈ shaˉ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma teˇ shiˍ le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le g'aˇ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ bon lawˬ tuˬ bon yehˬ k'ai tuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw teꞈ la nawˇ la tcuh laˇ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ tiˉ maˇ maˇ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a jiˇ laˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma co ha kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ-oˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon yehˬ teˇ maˬ le le hk'aw hk'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a te hk'a chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'a suhˍ maˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˬ. Yaˇ nuˇ kuˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hkriꞈ Kaˍvaˍriˆ hk'aw lo awˬ suhˍ sheˍ leh, Hkriꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve le. A cawˬ pa taw nawˬ po, ngaˬ po yawˇ hkanˍ suh ve, yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve, venˇbaˆ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ Yeˍsuˆ hkanˍ suh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Chi beuꞈ ngaˬ hui jawˇmawˇ yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Mvuhˇ naw yehˬ lo cawˬ cawˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi awˬ lawn chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ htoꞈ ma piˇ gaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve, venˇbaˆ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ Yeˍsuˆ hkanˍ suh,